Qeqertarsuup Tunuani aalisartut amerligaluttuinnarput. Aalisartullu amerliartortillugit ukiumut pisassat nunguttarneri ukiup aallartilaaginnarnerani ernumagineqalereerput. Ukiunut ajortarnera aningaasat pisariaqarteruttornerata nalaanni aalisarneq unitsinneqartarnera ernumanarpoq. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Tunngaviusumik inatsisiliornissamut isumalioqatigiissitami Lars Emil Johansen siulittaasunngussasoq Siumumit innersuussutigineqarpoq. Isumalioqatigiissitaq ukioq manna pilersinneqassasoq Inatsisartuni novembarip ulluisa 19-ianni immikkut ittumik ataatsimiinnermi aalajangerneqarpoq. Siumut isumalioqatigiissitami marlunnik ilaasortaatitaqassaaq. Ilaasortap aappaa siulittaasuussalluni. Siumullu ataatsimiinneranni ilaasortassanik toqqaasoqarmat Lars Emil Johansen siulittaasussatut innersuunneqarpoq. Siulittaasussatut innersuunneqartoq akuersisimalluni KNR-imut ullumi oqarpoq. Akuersivunga Siumumut oqarpunga misissorsimallugu inatsisitigut aporfissaqarnersoq. Aporfissaqanngimmat taamaliornissaa aamma ajornartinneqanngimmat Inatsisartut siulittaasuata taamatut atorneqarsinnaanera soorlu matuma siornatigut namminersorneq pillugu kommissionimi aamma Inatsisartut siulittaasuani siulittaasoqartoqarsimasoq. Taava Siumumut akuersivunga. Aamma siulittaasoqarfik, Inatsisartut siulittaasoqarfiat ilimasaarnikuuara taamatut aperineqarnissara ilimanartoq. Aamma akuersaalersarlunga. Soorunami suli aalajangertoqanngilaq, Siumup inassuteqaataanut ilaaginnarpunga, taakkulu Siumup inassuteqaatai piviusunngussappata aamma Naalakkersuisut isumaqatigiissimammata Siumup ilaasortaataata aappaa siulittaasussatut taava siulittaasunngortussaassaanga. Aalisarnermut saassaagut. Nuna tamakkerlugu umiatsiaararsorlutik qaleralinniartut 2015-imiit 2016-imut 209-nik amerleriarsimapput. Qeqertarsuup Tunuaniinnaq matumani Ilulissani umiatsiaararsorlutik qaleralinniartut 2015-imi 187-iniit 2016-imi 219-inut amerlisimapput, tassa 32-nik amerleriaateqarlutik. Qeqertarsuup Tunuani Pinngortitaleriffimmiit innersuussutigineqarpoq 6400 tonsit pisassiissutigineqarsinnaasut. Naalakkersuisulli aalajangerpaat 2016-imiit 2017-imut pisassiissutit allannguuteqaratik 9200 tonsiussasut. Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsorluni aalisartut amerliartuinnarneri ilutigalugit qaleralittassat amerlineqannginneri aalisartunit ukiup aallartilaaginnarnerani ernumassutaalereerpoq. Aalisartullu kattuffianniit piaartumik umiatsiaararsortut aaqqissuussaanerulernissaat piumasarineqarluni. Ukioq aatsaat aallartilaaginnartoq ukiup sinneranut Qeqertarsuup Tunuani aalisarnikkut atugassarititaajumaartut pillugit aalisartup uuma ernumassutigilereerpai. Ukiunut ajortarnera aningaasat pisariaqarteruttornerata nalaanni aalisarneq unitsinneqartarnera ernumanarpoq. Ernumassutigineqartorlu sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffianniit aamma ernumassutigineqarpoq. Taamaattumik SQA APK-miit pissusissamisoortutut isigineqarpoq qaleralittassiissutit amerlineqarnissaat. Akuersissutaatillit amerliartorneranut pinngitsoorata pisassat malinnaatinneqarnissaat naalakkersuinikkut taanna pisariaqartutut kattuffimmi isigisuaannartarpugut. Qeqertarsuullumi Tunuani umiatsiaararsortut 32-nik amerleriarsimanerat toqqaannartumik aalisartut ilaannut sunniuteqartarpoq. Aalisartoqatitta ilai umiatsiaararsortut ilai soorlu ajutooqqalaarsimagaangamik qaammammulluunniit pisaqaqataani ajorput. Taamaattumillu qaleralinniat ataatsimut pisassanik isaasalerlugu paggatassinneqaratik immikkut tamarmik pisassinneqartalernissaat piaartumik sulissutigineqarnissaa KNAPK-miit piumasarineqarpoq. Aalisarneq illersorneqarsinnaasumik aammalu imminut akilersinnaasumik ingerlassappat saneqqunneqarsinnaanngilaq, aqunneqarsinnaasumik periusissanik massakkut eqqussisoqartariaqarpoq. Taannalu kinguarsarneqaqqissinnaanngilaq, tassami uani eqqorneqarnerpaajussapput paggatassanik aalisartartut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Qaleralittassat uani 9200 tonsit pineqartut amerlineqassappat? Tassa massakkut uanga kisimiillunga aalajangersinnaanngilara kisianni sapinngisamik aalisarnerup ataavartumik ingerlanneqarnissaa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaaniippoq. Taannalu tunngavigalugu suliassaq ingerlatissavara naalakkersuisut allat peqatigalugit. Tassa uanga aamma toqqissisimanerinngilara aalisarneq unitsittaqattaarlugu ingerlatsineq taassuma kingunerisarmagu oqimaaqatigiikkunnaartumik aamma aningaasarsiornikkut inissittarnerput. Taamaammat sapinngisarput tamaat aalisartut kattuffii peqatigalugit aaqqissuussinissamut piumassuseqarpugut. Tassa amerlineqassanngillat? Oqarsinnaanngilanga amerlineqassanersut ikilineqassanersulluunniit, aamma takusinnaajuaannarparput ukiut siuliini aalisakkat pisassiissutit tamakkerneqanngitsoortartut. Naalakkersuisunngoramalu uanga naalakkersuisut sinnerlugit oqariartuutiginikuuara pisassat tamarmik qaqinneqartarnissaat aningaasanngortinnissaat taanna pingaartikkipput. Taamaammat neriuppunga aalisartut peqatigalugit qanoq aaqqissuussisinnaanersut naammaginartumik aalisarnerup ataavartumik ingerlanissaa qulakkeerniarlugu. Qeqertarsuup Tunuani aalisartut amerligaluttuinnarput, siornaminngaanniit aamma amerlanerupput. Pitsaanerusumillu aaqqissuussisoqarnissaa piumasarineqarluni tassa imatut aalisartut ataaseq nammineq immikkut pisassaminik peqartassasoq, taamanna aaqqiiniarpisi? Tassa uani uanga kisimiillunga aalajangissanngilara, aalisartut pingaartorujussuuvoq paaseqatiginissaat kattuffiat. Taava taamatut kissaateqarpata aamma uagut oqaloqataanissatsinnut tunuarsimaarnavianngilaq, kisianni qulakkeertariaqarparput naammaginartumik pisassaqarnissaat aamma tamarmik pisassinneqarpata ilai pisassakitsuaraallutik, taava aamma aaqqissuussineq kukkuneqarnikoq uagut siulitsinni kukkuneroqqissaaq, taamaalilluni aalisartut aporaattunngortinneqarnikuupput, kammatilersinneqarnikuupput politikkikkut kukkusaqattaarnerput pissutigalugu, taamaammat tamakku pissutsit uteqqinneqarnissaat uannut kissaatiginanngilaq, paaseqatigiissutissat annertuut ujartariaqarpugut tassani. Kukkunermi qanoq aaqqinniarpiuk? Tassa uani ilaatigut kukkunermi takusinnaavarput aalisartut pisassakilliartuinnartut, selskabit allaat qaleralittassaateqalernikut aammalu inuit ikittunnguit pisassanik inuiaqatigiit pigisaannik amerlasoorpassuarnik iluaquteqartut amerlaqisullu missukutaasutut inissisimallutik. Taakkua illuatungaanut sangutinneqartariaqarput. Pisassat uterartinneqarnissaat aalisarnermut inatsit aqqutigalugu aaqqissuussiniarpugut, raajarniaappata, qaleralinniaappata, allanillu aalisagarniaappata, siammasinnerusumik inuit iluaqutissaat tassani angusariaqalerparput. Aalisarnermut inatsisissataaqaaq qaqugu naammassineqassava? Tassa uanga pisinnaatitaaguma ukiap tungaanut taava naatsorsuutigilluinnarpara ukiaq manna 2017-imi naammassineqassasoq. Aporaassutitaqarpat taava politikkikkut aalajangerneqassaaq. Ilaatigummi massakkut takoreerparput selskabit kattuffiit allallu isumaqatigigatik ukiut arlalinngoraat, taamaammat pisariaqalerpoq politikkikkut aamma aalajangiinissarput. Taava naatsorsuutigissavarput aalisarnerup iluani allanngortoqassasoq. Aap, tassa pisassat siammasinnerusumik agguaanneqarnissaa taanna aqqutissiuukkusupparput, taamaalilluni aalisartut allat missukutaasut aamma toqqissillutik ilaquttaminnik inuiaqatigiinni napatitseqataasinnaanngorniassammata oqarfigineqaratik amerlavallaaqigassiit nunamut qaqiniarat, illuatungaa sammisariaqarpoq, pisassaateqarpallaarpata ilaat tiguneqartariaqarput amerlanernilu siammarlugit. Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqaravit. Illillu. Brugsenimi pisiniarlutit puussiamik pisiguit, taassuma akianit 50 øremik Nakuusap suliniutaanut tapeeqataassaatit. Tassami Brugseni Nakuusap suliniutaanut tapersersuiumavoq, qaammallu februaari tamaat puussiat akiisa ilai Nakuusamut tunniutissallugit aalajangersimalluni. Nakuusa meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqannginnissaat anguniarlugu suliniuteqarnerminut atatillugu nuna tamakkerlugu marsip pingajuani aningaasanik katersuiniassaaq. Aningaasanik katersuiniarnerup KNR-imi toqqaannartumik aallakaatinneqarnerani Brugseni qanoq annertutigisumik tapiissanersoq paasinarsiumaartoq Nakuusa nalunaaruteqarpoq. Umiarsualiviit 70-it ingutserneqarlik imaluunniit allamut tunineqarlik. Umiarsualivinnut tunngatillugu pilersaarut Orbicon Grønland A/S-imit suliarineqarsimasoq pillugu Sermitsiaq AG-mi atuarneqarsinnaavoq. Umiarsualiviit talittarfiillu 165 Namminersorlutik Oqartussanit pigineqarput. Taakkualu 40 procentii, tassa umiarsualiviit 70 ingutserneqanngikkunik Namminersorlutik Oqartussanit tunineqassasut pilersaarummi allaqqavoq. Umiarsualiviillu ilaat ingutserneqarnissaminnut piareersimasut pilersaarummi atuarneqarsinnaavoq. Umiarsualiviit ingutsernissaannut tunngavilersuutigineqarpoq nunatta aningaasaqarniarnerata oqinnerulernissaa. Nuup ukiuni tulliuttuni arfineq-pingasuni annertuumik sanaartorfigineqarnissaa Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimit siunniunneqarpoq. Tamassumalu malitsigisaanik suliffiit nutaat pilersinneqarsinnaassammata sanaartortitsinissat Sulisitsisuniit SIK-millu isumalluarfigineqarput. Ataguli pilersaarutit ilai kisitsisinngorlugit takulaariartigit. Qinngutsinni Siorarsiorfimmilu inissiat katillugit 1600 sanaartorneqarnissaat pilersaarutaapput. Inissiat taakku saniatigut atuarfiit, sullorsuaq, paaqqinnittarfiillu ilaatigut sanaartorniarneqarput. Sanaartortitsinerit 4 milliardit koruunit aamma 5 milliardit koruunit akornanni akeqassangatinneqarlutik. Sanaartortitsinernilu sapinngisamik suliffeqarfiit nunatsinni angerlarsimaffeqartut sulisullu nunatsinni najugaqavissut atorneqarnissaat SIK-miit Sulisitsisuniillu neriuutigineqarpoq. Siorarsiorfik massakkut imatut isikkoqarpoq. Siunissamili illut ima ittut sanaartorneqarnissaanut pilersaarutit iluatsissappata suliffissat nutaat pilersinneqassapput. Taakkua SIK-minngaanniit soorunami qilanaaraagut. Minnerunngitsumik aamma maannakkut ilinniarfissaaleqinerujussuup nalaani oqariartuutigineqarmat minnerpaamik ilinniarfissat 100 pilersinneqassasut. Sanaartortitsisoqarnissaanullu pilersaaruteqartoqarnera Sulisitsisuniit iluarisimaarneqarpoq. Vi synes, at det er rigtig godt. Illoqarfimmut nooraartartunut tunngatillugu kommunimiit pilersaaruteqartoqarnera ajunngilluinnartoq isumaqarpugut. Sanaartortitsinerni inuit soorlu sanasut 250 ukiumut ataavartumik ukiuni arfineq-pingasuni sulisorineqarsinnaassasut kommunimiit naatsorsuutigineqarpoq. Nunatsinni suliffissarsiortut atorluarneqarnissaat SIK-miit noqqaassutigineqarpoq. Maannakkut nunatsinni 3000 missaani suliffissaaleqipput. Taamaattumik Nuummi taamatut sanaartornerup kingunerisaanik aamma neriuutiga uaniittoq. Sinerissami suliffissaaleqisut ilaatigut maanga Nuummut suliartorsinnaanissaat. Taamaattoqassanngippammi allatut ajornartumik avataaninngaanniit, Danmarkiminngaanniit, Islandiminngaanniit tikisitsisariaqassagat. Sanaartortitsinnginnermi pilersaarusiorluarnissaq pisariaqartoq Sulisitsisut naliliipput. Sådan at man Taamaalilluni nunaqavissunut annertunerpaamik suliffissaqartitsisoqarniassammat maanilu suliffeqarfiit sulisullu atorluarneqarniassammata. Vores lokale arbejdskraft. Sapinngisamik suliffeqarfiit nunatsinneersut atorluarneqarnissaat Sulisitsisuniit kissaatigineqarpoq. Det er det allervigtigste. Tamanna pingaaruteqarnerpaavoq. Inuiaqatigiinni sapinngisamik nalilimmik pilersitsisoqarniarpat nunami piginnaanngorsaanerit aqqutigalugit tamanna pisariaqarpoq. Tamaani suliffeqarfiit sanaartornermik suliaqartut sulisuisalu piginnaanngorsarnerisigut anguniarneqarsinnaassalluni. Pilersaarutiniiginnassaagut. Issittumi arsaattarfissuassap 3700-nik isiginnaartoqarsinnaasup Nuummi sananeqarnissaanut ilusissaa Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiata akuereersimalerpaa. Issittumi arsaattarfissuassaq maani Nuussuup qinnguttalu aqqutaani inissinneqassaaq. Så på den måde, så vil Taamaasilluni illoqarfiup qitiatut ukiualunnguit qaangiuppata innuttaasut isigilersimassagaat ilimanaateqarsinnaavoq. Betragter som det nye centrum i Nuuk. Så tanken er sådan set, at her ud til vandet, Illussanik titartaasartoq Danmarkimi nunanilumi allani tusaamaneqarluartuusup Bjarke Ingels arsaattarfissuassaq sooq uani inissisimassanersoq pillugu ima nassuiaavoq. Nu kommer den faktisk til at ligge i Arsaattarfissaq Nuup qeqqaniilissaaq, tassa nuuttoqqamiiginnarnani aamma siunissami Nuup qiteriligassaaniilissalluni. Illussanik titartaasartup Nuummi illut ilusaat Katuaq naluttarfik Malik pinngortitaleriffillu sananeqarneri malikannerlugit arsaattarfissuassaq 3700-nik isiginnaartoqarsinnaasoq titartarpaa. At vi forsøger måske at fortsætte den Nuummiut pigeriigaat, tassa illut qalipaatigisut pisortallu illorsui pinngortitap ilusaa malillugu sanaartukkat uagut ilusilersuinitsinni najoqqutareqqiinnarniarsaraarput. Huse med sadeltag. Nunatta eqqumiitsuliaanik saqqummersitsivissaq Bjarke Engelsip 2011-mi titartarsimasaa arsaattarfissuassarlu ataqatigiittutut isigineqassasut siunertaraa. Dels ved oplevelsen både fra Aamma arsaattarfissuarmiit nunatta eqqumiitsuliaanik saqqummersitsivissap ataqatigiinnissaat, tassa timersornermi kulturi eqqumiitsuliornermilu kulturi ataatsikkoortillugit misigissallugit alutornarluinnassaaq. Nuummi illoqarfiup allilerneqarnissaanut pilersaarut pillugu Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigiissutinik aasaru atsioqatigissallugit Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip Asii Chemnitz Narupip naatsorsuutigaa. Tasiilami napparsimasup piaartumik aalersortinnissaata pisariaqalerneratigut kommunimi sulisut ikiuutipallapput. Taamaasillunilu napparsimasoq sapaatip akunnerata siuliani annaaneqarluni. Napparsimasoq annertuumik unitsitassaanngitsumik aalerpoq. Napparsimavimmilu aalersuutit nungussimammata aaverulluni toqunissaa avaqqunneqarsinnaajunnaarsimagaluarluni. Napparsimasoq Nuummukaanneqarsinnaasimanngilaq silarlunnera pissutigalugu timmisartoq aallarsinnaasimanngimmat. Taamaariarmat napparsimavimmi sulisut illoqarfiup suliffeqarfianut annerpaamut kommunimut saaffiginnippoq napparsimasup atugassaanik sulisut aaversissinnaannginnersut. Nalunaaquttallu akunnerisa marluk ingerlanerinnaanni aaversittut ima amerlatigipput allaat aalersuutissat puussiaasat pingasut ulikkaarneqarsimallutik. Kommuneqarfik Sermersooq tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Nunatsinni aalisariutit, ningittagarsuutit kilisaatillu angivallaanngitsut sinerissap qanittuani aalisartartut nunatta kitaata avataani misileraallutik ukioq manna saarullinniarsinnaassapput. Naalakkersuisut saarulliit misileraalluni aalisarneqarsinnaasut 5000 tonsit pisassiissutigaat. Nunarsuarnit Kitsissuarsuit tungaanut avataani misileraalluni saarullinniartoqarsinnaassaaq. Saarulliit suffinerisa nalaani, tassa aprilip aallaqqaataaniit maajip 31-anut misileraalluni aalisartoqassanngitsoq nanoq.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Aalisartitseqatigiit ukioq manna nammineerlutik aalajangissavaat saarullittatik aalisariummi suliarissanerlugit imaluunniit nunami suliffissuarmut tunissanerlugit. Nipilersornermiit naggasiuteqassaagut. Musikvideomi uani erinarsortoq nunarsuarmi ilisimaneqarneruleriartorpoq. Nunattami nunarsuup sinneranut nittarsaannerani Simon Lyngep erinaa sunniuteqarlualernikuuvoq. Maannalu danskit nipilersornikkut nersornaasiinissaannut Simon Lynge innersuunneqarpoq. Erinnat tusaruminartut Simon Lyngemit erinarsorneqartut amerlasuujusugut nalunngillualereernikuuagut. Saqqummersitaa kingulleq siorna saqqummersoq danskit nersornaasiuttagaannut GAFFA Prisimik taaneqartartumut innersuunneqarpoq. GAFFA tassaavoq danskit nipilersorneq pillugu atuagassiaat qaammammut ataasiarluni saqqummersartoq tusaamaneqarluartorlu. Innersuunneqartorlu tulluusimaarpoq. Det er ligesom en skulderklap, og at man Suliakka nuannarineqaraangata soorlu tuikkut pattalaartillunga. Taamaammat nuannaarutigaara. Una erinaq Halleluja saqqummersitaani kingullermi The Map of Your Life-imik qulequtsikkamiittumi ilaavoq. Taannalu saqqummersitaq maanna danskit popimik siorna saqqummersitat pitsaanersaattut innersuunneqarpoq. Saqqummersitamilu pingajussaat immikkuullarissuteqarneqarpaa. Og så fandt vi mere eller mindre på det hele inden for Saqqummersitanni erinnat ullut qulit missaannaanni nassaaraagut, taamaammat suna tamarmi sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Erinnat taallallu unneqqarissuupput toqqaannarlutillu. Taamaammat saqqummersitannut allanut sanilliullugu allaanerulaarpoq. Simon Lyngep saqqummersitassami tullianut erinnat piareersalereersimanerarpai. Siunissamilu erinniaminik nuannarineqarluartunik suli siammarterinissani eqqarsaatigaa. Jeg går og tænker på, om jeg skal lave den snart, ellers så Nuuteeralioqqinnissara maanna eqqarsaatigaara, siunissamili nunarsuarmi inuppassuarnut nipilersoqattaarusuppunga, asanninnermik siammarterillunga inuillu nuannaartillugit. Sprede kærlighed og gøre folk glade. And I'll bring it back to you. Simon Lyngep innersuunneqarnerata saniatigut Nivi and the Dear Children aamma innersuunneqarput. Nittartakkakkut gaffa.dk/prisennikkut toqqaasoqarsinnaavoq. Marsillu aqqarnanni nersornaasiisoqassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ajunnginniarisi.